Tere hommikust! Ma tahtsin, et mul oleks midagi selle intro ajal juua ja mu kohvist on täpselt nii palju järgi, nii et peame töötama sellega, mis meil antud on. Täna on ekstreemselt tähtis päev minu elus. Enne kui ma sellest päevast räägin, pean ma rääkima oma juustest. Need näevad välja pehmelt öeldes kohutavad. Need on reaalselt nendes patsides eelmisest vlogist saadik, mida te vaatsite, mis oli minu jaoks üleeile. Mis oli laupäeval ja nüüd on esmaspäev, ma lähen tarvi juuksurisse, nii ma mõtsin, et ma ei hakka seal vahepeal oma juuksid pesema. Las Kerolin teeb seda, millest ta hea on. Täna on päev, kui ma lõpetan gümnaasiumit. Ma tean, suht haige. Ma ei arvanud kunagi, et see päev tuleb. Oma põhikooli lõpetamist ma väga ei vlogin. Mul on mingi mõni klipp on sellest, aga ma ei teinud ametliku vlogi sellest. Aga arvestades, kui palju ma olen esiteks rääkinud oma kanalil gümnaasiumist ja oma podcastis. Ja teiseks, arvestades seda, kui palju ma gümnaasiumi jooksul mõtsin, et ma tulen ära sealt, mis kõlab nagu ebarealistlikult inimestele, kes võibolla meid päris elus tunnevad. Kokkuvõttes see näitab seda, kui challenging see minu jaoks oli mingitel hetkedel. Arvestades neid kahta asja, ma mõtsin, et selle eluetapi lõpetamine on niivõrd tähtis mu jaoks, et ma tahan seda jäädvustada. Tavaliselt, kui ma panen mõnda tähtsat päeva veel filmima ka, see tekitab minus rohkem pinget, sest see on kaamera ja kõik mingi aina. Aga miski pärast on viimasel ajal filmimine mind hoopiski rahustanud, sest ma teen midagi samal ajal, see viib mu mõtted mujale. Minu jaoks see, et ma tegelikult saan seda teile filmida, annab mulle sellist natuke vahepealset tegevust, et ma ei lähe hulluks. Nii et jah, täna on selline tähtis päev siis ja ma mõtlesin, kui äge oleks väga transformation teha eriti arvestades, et mul on kolm päeva samad patsid peas olnud. Ja arvestades seda, kui märkimisväärselt parem ma välja näen, kui ma oma meigi asja olen kõik kätte saanud. Räägime tänase päeva välja kutsetest. Neid on päris mitu. Esiteks ilm. Õues on reaalselt hommikul kell 9, 27 graadi. See on traagiline. Nüüd ma võin teile ka näidata oma kostüümi, mida ma kannan. Vaadake seda ja öelge, et ma ei ole in big trouble tänase ilmaga. Näete, need on varukad. Need on pikad varukad. Nüüd siin tuleb ole näha ka tegelikult selle kostüümi selg on lahti, mis on vist ainus asi, mis mind täna päästab. Vähemalt õhke kuskilt läbi. Õues on räigelt palav. Ja jumal tänatud, et meie lõpetamine on vähemalt õhtul. Sest kui see ei oleks hommikul nagu mu õel, siis ma oleks pidanud endale uue kleidi ostma. Ma oleks ostnud mingi palju õhema, hoopis teissuguse. Kui ma seda kostüümi ossin, ma ossin ta nagu mitte ainult lõpetamiseks, hoid üleüldse mingiteks olukordud, kus mul võib vaja minna sellist nagu sophisticated pidulikku lukki. Ma võtan teid kaasa oma juukse ja meigi kohtumistele, millest ma räägin ka juba seal, nii et mul ei ole mõtet anda teile hetkel mingit ülevaadet, sest te niikuinii näete, kui ma sinna lähen. Ma nagu ühelt poolt olen nii elävil, aga teiselt poolt see tundub nii kaugel. Ma ei oska kuidagi suhtuda sellesse, mis siin täna hetkel toimub. Ja veel üks väljakutse meil täna on asjaolu, et mu juuksur on vanalinnas. Vanalinnas parkimine on alati veits juge väljakutse oma ette. Me proovime sinna jõuda igaks ajaks. Ma loodan, mul on kõik olemas. Mul on ilusti vesi, et ma oleks hüdreeritud. Lähme valmis glow upima. Lähme alustame minu rastadest ja vaatame, kus me seal teda siia jõuame. Issand jumal, kuidas ma ehmatasin. Ma ikka pean tänast päeva jäädvustama, ma ei oska ilma. Nagu ma reaalselt ei oska oma elu mitte filmida, nagu see on mu DNA-sse sisse kirjutatud. Ma usun, see on sul nii harjumus. Jaa.
oh my god, veel pikemad. Iga korraga nad lähevad reaalselt järjest pikemaks nagu. Wow. Soeng on meil valmis, ta tegi sellised lokid, ta tegi kreppe mulle see juure alla, mis lisab volüümi, mis mulle täiega meeldib. See annab palju nagu pidulikuma vibe, eriti kuna mu juuksed sirgendatuna vahel vajuvad nagu alla pika peale, pluss kreppid hoiavad räigelt ka juuksid puhtana. Ma usun, et te nõustute minuga selles osas, ükskõik kas sul on meikilma soenguta või soengilma meigita, sa ei saa kunagi seda full vibe. Ma olen jõudnud Michelle juurde, Michelle Amberg, MUA Michelle, The Iconic One, kes teeb mulle siis meigi. Ma pean ütlema, et ma olen ajastusega nagu nii räigelt täppi pannud, sest ma ei pidanud vara ärkama. Ma olin varem oma juuksuri juures nagu mingi 10 minutit ja ma olen täpselt 9 minutit varem enda meigis. Ma ei pea aktusolega kiirustama. Ja ma jõudsin süüa. Ajastuse eest ma pean endale plusspunkte andma. Ma enda arust sain väga hästi hakkama. Nii et jah, ma üritan neid mitte katsuda. Me ei kammin neid väga välja ka, et nad ikkagi püsiksid. Ja siis enne nagu aktust kodus ma teen kiirelt šuh ja valmis. Nii et lähme, vaatame, mis Michellil meile varuks on. Tasub ka ära mainida seda, et ilm on endiselt nagu mega lämbe ja ainus asi, mis veits päästab, ongi tuul ja ma väga loodan, et meil koolis on hea konditsioneer, sest vähemalt eile peaproovis oli ja siis ei ole mingit awkward higistamisolukorda. Meik on tehtud. Väga glowy, nunnu look, täpselt see, mis ma tahtsin. Kui te olete mu instas näinud, siis üks pilt, mis ma oma vestiga postitsin. See oli siis, kui Michelle mulle proovi meiki tegi ja ma jäin nagu 100% rahule. Ja mul on nii äge, et ma saan supportida kedagi, kes nagu nii noorelt midagi nii ägedate. Kui teil on vaja meiki, siis Michelle is your girl, sellepärast, et nagu reaalselt mega hea töö. Mul pole mitte midagi öelda. Just, aga ainus probleem on see, et kuumaga et nagu hakkavad natuke välja vajuma, nagu nii, kuidas nad praegu on perfektne. Aga ma kardan, et kuna nad siiamaani on veits välja vajunud, siis ma nagu kardan, kuhu see välja viib. Üritan neid mitte katsuda ja lasen neil siin olla ja ei liiguta. See palavus on nonsense reaalselt, aga praegu oli ka meil 32 graadi. Söök, ehted, riietus, aktusele. Gümnaasiumit lõpetama. Wow. Me oleme peaaegu valmis. Ma mõtlesin, et ma mingi tulen koju ja kannan oma viimaseid mõtteid seoses gümnaasiumi lõpetamisega, aga mul rast ei ole mõtteid. Sellepärast, et mul ei jõua see kohale. Ma arvan, et kõige olulisem ongi, et mul on endal mega tore olnud. See pole olnud liiga stressirohke, loodame, et nüüd edaspidi ei ole ka. Ma just postisin storyse enda 9. klassi lõpupildiga. Nii nostalgiline tunne. Huvitav, kas ma muutin emotsionaalseks. Kui ma olen kõik oma nutud juba ära nutnud seoses gümnaasiumi lõpetamisega, ehk minu küsimus on nagu, et kas aktusel see hitib. Ma väga loodan, et mitte, sest Michelle tegi nii ilusat tööd, et nagu see oleks pat hakata nutsma. Huvitav, kui siis nagu mis hetkel. See on minu väikene sissekonne. Ma ootan veidike veel, et ma ei peaks liiga vara kleiti selga panema. Ikkagi piisavalt vara, et ma ei peaks kiirustama. Ja näeme teiega, kui ma olen full fit valmis minema. Minult ei taha keegi allkirja või? Ma kõik lootsin nii väga. Tere! Ma olen nüüd ametlikult gümnaasiumi lõpetanud. Ma tunnen ennast nagu pulmas, kus mul on päevas kaks outfiti. Ma olen oma higisest roosast kostüümist välja riietunud minu õhtusesse glamuursesse lõpupeo outfiti. Ühesõnaga, aktus sai läbi. Võtame aktuse paarisena kokku. Higine, emotsionaalne valus mu jalgadele. Sest suhteliselt kontsi ma ei pane enam kunagi jalga. Mul oli väga tore, aga ma ei tea, mis materjali ma siia teile saan või ei saa. Aitäh kõigilgi sinnitlema tulid, see oli väga vahva. Kaua ma seal ei suutnud olla. Mul rast oli nii valus mu jalgadele.
nii et jaa, ega selles suhtes, et nüüd on lihtsalt peole minek. Ma tunnen, mul ei ole tänane päev veel õieti kohale jõudnudki. Ma on hea meel, et nagu kogu see formaalne osa on läbi, ma saan minu inimestega päriselt rääkima, mis on nagu üli tore, sest seal aktusel sa lihtsalt sa ei jõua mitte midagi. Mu meik näeb endiselt suurepärane välja, mu juuksed ka, nad ei läinudki rohkem välja, see on siuke perfektne laine. Lähen lõbutsen oma klassikaaslaste õpetajatega. Ühesõnaga näeme teiega homme. Tere hommikust! Do I look cool? Eile siis toimus meie lõpupidu, mis oli korralik pidu oli. Kui te olete keegi podcasti kuulanud, siis ilmselt teate minu seost pidutsemise ja social anxiety ja kõige sellega. Aga ma pean ütlema, et nagu mega tore oli, nagu päriselt ka. Ja nii tore oli nagu koos õpetajate kõige lihtsalt viimast korda võtta nagu elust viimast. Ma isegi jõudsin koju, või noh, mitte isegi, praegu on siuke aeg, et nii kui nii on valge kogu aeg. Aga ma reaalselt jõudsin koju, kui oli juba täiesti valge. Ma olin väga uhke selle üle. Mina, kes väga ei pidutsi, ilmselt ma olen uhke selle üle, kui ma korra elus pidutsen kuskil kauem. Üleüldselt oli väga-väga tore. Ja nüüd mul on muidugi tegelikult probleem, sellepärast, et lõpetamise vlog nagu väga sisukas, väga tore, aga natuke lühike. Mu elu on jumala igav tegelikult. Ma teen paar kiiret ringi. Ma otsusin, et ma filmin teile esimese asjana, kuidas ma ujun. Rate my skills. Okei, mu käed väsivad ära, that's it. Timmul on absoluutselt igas toas nii palav, et ta leidis meie maja kõige jahedama koha. Vaadake kui nulju. Timmul on nii palav kuskil taisa tuiduda ja nüüd ta tuli sauna, tõmbas ennast kerro ja magab oma magusat und. Tere! On möödunud tunde. Palju tunde. Ja kätte on jõudnud õhtu. Ma ei tea kuidas. Ma ei oskaks teile öelda, kuidas see juhtus. Päev on läinud. Ma viimalt juusin basseinis, missin korraks maha, et teha paar nagu kiiret asja ära. Mõned meilid, mõned montaasid. Järsku oli õhtu. Ma olin seal arvutis tundide viisi. Arvuti kuumanes üle, mina kuumanesin üle. Ma olin done. Ja siis ma tulin Hesburgerisse, sest alati kui ma pidutsen, isegi kui mul ei ole pohmakat, isegi kui mul pole halb olla, isegi kui ma olen nagu täiesti fine, siis mu aju seostab ta päeva peale pidutsemist Hesburgeri ja Mäkiga. See on halb harnemus. Ma lugesin sellest oma raamatust, sellest Atomic Habits raamatust. Ma ei saa hetkel midagi teha. Ma saan, aga ma ei taha hetkel midagi teha. See Hesburger maitses väga-väga hästi ja ma kuulesin Call Her Daddy podcasti uue season esimest osa. See oli Whole Other Vibe ja ma pean ütlema, et ma olen väga-väga väsinud. Ma ei suuda ära oodata, et mine koju puhata ja lihtsalt olla. Ühesõnaga homalgavad jaanid ja ma pean homme Pärnu sõitma, üle homme tagasi sõitma. Ma tahan olla puhanud. Ja siis ma otsusin, et tead, Maria, kes pani reegli, et vlogid peavad olema just 17 minutit ja 50 sekundit pikad, ei pea. Ja kuigi ma ise eelistan pikamad vloge, ma otsustasin, et see on okei, kui see vlog ei ole. Nagu ma ei suudaks ja mitte midagi otsa panna, mis ületaks minu keskkooli lõpetamise materjale. Mis on minu viimased mõtted seoses keskkooli lõpetamisega? Mul endiselt ei ole see väga kohale jõudnud. Ühelt poolt oli nagu emotsionaalne, paar korda oli siuke pisara hetk küll. Ta ei olnud nagu midagi, mida ma ei handeliks. Ma arvasin, et see nagu lõpuaktus ise tuleb hästi emotsionaalne, aga ma vist tegin kogu oma emotsionaalsuse. Juba elasin selle läbi enne. Ma arvan, ma olen vist väga elevil uute peatükkide ja järgmiste eluetappide osas. Noh, mul on mingi nädal aega otsustada, kas ma kandideerin, kuhu ma kandideerin ja noh, siis päriselt ka kandideerida, kui ma seda teha tahan. Ehk mõtlemist on palju. Ja ma olen vist elevil, et paar päeva rahulikult võtta, chillida ja siis jälle teie juures videotega tagasi olla. Teile jääb mingit pausi, mulle jääb väike paus. Aitäh, et seda videot, seda vlogi vaatasite. Jagage enda lõpetamise muljeid, kui teil see aasta mõni lõpetamine oli, seda oleks lõbus kuulda. Olge tubli, võtke suvest kõik, mis võtta annab. Ma nägin mingid kommentaari, kes ütles, et ma olen täpselt nagu sina, et mul on nii palju projekte, nii palju tööd suvel ja nagu ma ei oska midagi, nagu need kõik sõbrad on mingi elu. Ma ütlen ausalt, ma olen suht kõvasti elu elanud viimasel ajal. Ma üldse unustasin ära, et homme läheb podcast ülesse. Sellepärast, et oli lõpetamine ja lõpupidu ja seda oli mingi preparation. Ma lihtsalt unustasin ja see on okei, see on täiesti okei. Ja suvel me saame seda endale lubada. Ja pidage meeles, nagu ma rääksin paar vlogi tagasi, kasutage seda tehnikat, et te vaatate oma tuulistel ette ja te olete nagu, mida ma absoluutselt pean täna ära tegema. Mida ma nagu kohe kindlasti ei saa edasi lükata. Ja tehke need asjad ära. Ja siis homme tehke samamoodi see häda vajalik ära ja nii te saategi vaikselt kõik oma asjad tehtud. Olge tublid ja näeme teiga juba järgmisel nädalal uue podcasti ja videoga. Tšau!